Silih tunggil potensi Kintamani sané taler sampun ketah kauningin wantah budidaya mujair. Ulam mujair Kintamani taler dados kuliner andalan Kabupaten Bangli, pamekas antuk mujair nyatnyatipun. Silih tunggil kuliner khas sané kaduénang Kabupaten Bangli wantah antuk olahan ulam jair pamekas mujair nyatnyat. Ulam jair sampun ketah dados budidaya krama ring Danu Batur, Kintamani, Bangli. Krama irika akéh ngandelang pangupajiwaipun mawit saking budidaya mujair, santukan Danu Batur dahat becik kaanggén genah budidaya. Silih tunggil pambudidaya mujair saking Désa Buahan, Kintamani, Bangli, I Madé Antara nlatarang, ipun sampun sué nelebang budidaya mujair sadurung uning indik teknologi budidaya ikan air tawar modern. Pangawit budidaya puniki, ipun nganggén teknik keramba terbenam. Yéning mangkin, samian krama irika sampun nglimbakang budidaya ikan mujair nganggén keramba apung. Ring pangawit budidaya puniki kakawitin antuk numbas bibit sané kaambil ring wewidangan Bangli. Bibit raris kagenahang ring carik krama Bangli. Ageng bibit majanten kaadungang sareng pabuatipun saha pangargané matios-tiosan saking pangarga samas kantos 500 rupiah. Bibit punika raris kabakta ka tengahing danu saha kalepas ring keramba. Keramba budidaya mujair puniki agengipun taler matios-tiosan. Keramba wantah malakar antuk gesing mangda prasida ngambang ring tengahing danu saha pambudidaya taler nganggén styrofoam antuk akéh bibit kantos 1.500 ukud ring keramba sané agengné 3 kali 4 méter. Per hari ini kita ambil di petani dengan size 10 ya, size 10 itu 530, size 79 itu 450. Oh, berdasarkan size ya? Ya, ukuran, ya, ya. Yang Bapak pilih size berapa biasanya? Ya, tergantung. Kalau kayak kemarin paceklik bibit, ya size 79 ya kita angkut juga. Kalau sekarang sudah bagus, ya kita pilih yang agak besar. Iya. Nah, untuk proses pemeliharaannya seperti apa sih, Pak, dari penuangan bibit dan sehari? Mungkin tadi udah disiapin beberapa, apa namanya, cara ya, gitu ya. Kita turun dari mobil, kita aklimasi suhu dulu di danau. Setelah 10 menit, 15 menit kita angkat ke keramba, baru kita tebar. Proses ini agar penyesuaian suhu. Jadi biar dia stres dia. Setelah itu 2 hari ke depan baru kita kasih makan. Nah udah, setelah itu 3 bulan kita pelihara, kita sortir, 6 bulan sudah bisa panen. Ulam jair majanten dahat becik kalimbakang santukan pangarsa pasar dahat ageng. Pikedeh krama majeng ulam puniki taler dahat ageng rumasuk pikedeh saking wisatawan dura negara. Soroh ulam mujair sané akéh karuruh wantah mujair nyatnyat. Tiosan ring kawéntenan ulam sané seger sangkaning kaambil langsung saking Danu Batur, basa sané kaanggén ngolah ulam puniki majanten prasida ngedautin kayun. Desak Aryani, Bali TV.